بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу: لا يزال قوم يتأخرون عن الصف الأول حتى يؤخرهم الله في النار. Нах оцу хьалхарчу могӀаран тӀаьхьа буьйшуш хир ма бац, хьалха-хьалхара могӀаре, я хьалхарчу могӀаре ца хуьттуш, я цига хӀитта лара ца беш, я цига хӀитта меттиг ца кхочуш, цунна тӀаьхьа буьйшуш нах хир ма бац, حتى يؤخرهم الله في النار. И иштта и тӀаьхьа буьйшуш берш АллахӀа уьш жоьжахатан тӀаьхьа теттина бен. Жоьжахатан чу тӀаьхьа теттина бен хир ма бац и хьалхарчу могӀарах тӀаьхьа буьйшуш болу нах, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И вай нахана юкъахь чӀогӀа лазаме долуш долу лазар ду иза. Вай нахана юкъахь бен суна кхин цкъа цхьанний нахана юкъахь дайна а дац иза. И хьалхарчу могӀаре шен ницкъ кхочуш ца хӀотта хьажар, иза вайна юкъахь бен лелаш а дац. Гина дац суна и. Ламазе дӀахӀуьттучу хенахь рузба далахь, терахь далахь, вуьшта ламаз далахь, башхалла яц, вай могӀанаш дузар муха хуьлу, тӀехьара схьадолу делла хуьлу вай могӀанаш дузар. Хьалхара могӀанаш дайса лаьтташ хуьлу, хьалха меттигаш хуьлу, амма буьззина лаьтташ болу могӀа, уггар хьалха буш болу могӀа, уггар тӀехьара болу могӀа бу. Ткъа хила безаш берг уггар хьалхара болу могӀа бара. Хьалха-хьалхара могӀа бара, хьалха буш безаш берг. И хьалхара могӀа бара мелхо къийса безаш берг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, и хьалхарчу могӀарехь долуш долу дозалла шайна хаахьара, я молла кхайкхарехь долуш долу дозалла шайна хаахьара, кхаж тесна а бен, кхаж тесча а бен цига меттиг кхочуш ца хилча, и кхаж тосуш къуьйсур ма бара аша и хьалхара могӀа. Иштта къуьйсур ма бара аша и хьалхара могӀа, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дозалла шайна хаахьара. Билггал гуш ду, девзаш ду, вай нахана и ца хаьа и дозалла. Я улле ца хилар. ХӀунда аьлча вай могӀа бузар, вай ма-аллара, маьждиг тӀехьара схьадолуш ду. Хила дезаш дерг хьалхара дӀахила дезаш дара, а хуьлуш дерг тӀехьара схьадоладалар хуьлуш ду. Ткъа цуьнан дозалла, хӀинца вуьшта аьлча, боккъал ойла йича а со цхьа кхеталуш долу хӀума а дац иза. Ламазе дӀахӀуттучу хенахь, хьо хьалхарчу могӀаре хӀоьттича, хьо тӀехьарчу могӀаре хӀоьттича, ламаз цхьа ламаз ду. Цхьана хан чохь чекхдолуш ду иза, тӀехьа хӀоьттинчерниг хьалхе чекхдолуш дац иза, хьалха хӀоьттинчерниг тӀехьарчеран хьалхара дахлуш дац иза, хьалхара болчерачул. Цхьатерра дӀа а доьхку цара массара а, цхьатерра чекхдолуш ду-кх церан иза. ТӀаккха и хьалхара хьо хӀоттарх, хьалхара могӀаре хьо хӀоьттича, хьуна ял а алсам хуьлуш хилча, аса тӀехьа гӀертар маьӀна хӀун ду, цунах кхета ца ло суна. Ас боккъала леррина ойла йина долу хӀума ду иза, иштта хӀунда ду теша вайн нахана юкъахь и лазар оццул чӀогӀа, хӀунда ду теша иза аьлла. Цхьа деккъа, цхьа хӀинца вай хӀокху чохь верг вац вай дуьйцург, динна вай нахана юкъахь, вай къоман юкъахь долуш долу лазар ду иза. ЦӀахь, миччахьа вай нах болчохь массарна долуш долу лазар ду иза. Хьалха меттиг йоллушехь, аса хьалха верг а ламаз дӀадоьхуш вогӀу тӀехьа дӀахӀуттуш. ХӀунда ду, цуьнан жоп ца карийна суна, амма долуш долу лазар ду-кх иза. Ткъа ойла йича, тамашийна хӀума а ду иза. Цуьнан тамашийна хилар, цхьатерра деш ламаз ду, цхьатерра дӀадоьхкуш ду, цхьатерра чекхдолуш ду хьалхарчунна а, тӀехьарчунна а. ТӀаккха аса тӀехьа гӀертар, хӀокху хьалха гӀоьртича хьуна мел алсам хуьлуш боллушехь тӀехьа гӀертар маьӀна хӀун ду, цунах кхета ца ло-кх. Дика ду, цуьнан маьӀна, цуьнан дозалла, и хьалха гӀортаран дозалла уьш дуьту вай. Ца уьйш хир ду вайн дозалла. Дозалла шорта долуш, Ӏамалш йолуш хир ю вай. Амма цу гӀуллакхан кхерамалла и юьйцу вайн кху хьадисо. Уьш тӀехьа гӀертар ма бац, оцу хьалхарчу могӀаран тӀехьа буьсур ма бац нах, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, حتى يؤخرهم في النار, АллахӀа жоьжахатен уьш тӀехьа битина а бен. И хьалхарчу могӀаршал тӀехьа буьсуш берш буй, уьш жоьжахатан тӀехьа буьсуш бу хьуна уьш АллахӀа, боху Пайхамар. Пайхамар боху, вай ца боху. Жоьжахатин тӀехь буьтуш бу хьуна и хьалхарчу могӀарах тӀехь буьтуш берш, цига дӀатоттуш бу хьуна уьш АллахӀа. ХӀара кхерамалла ю цу гӀуллакхана. Ткъа хьалхара могӀа аьлча, хьалхара могӀарах лууш берг нийсса хьалхара цхьа могӀа а бац. Хьалха хьалхара могӀа бу. ХӀара хьалхара могӀа шолгӀачу могӀарал а беза бу, и шолгӀа могӀа кхоалгӀачул а беза бу. И кхоалгӀа берг биалгӀачул а беза бу, иштта кхидӀа 1000 могӀа уьш балахь а. Хьалха хьалхара могӀа бу беза берг. Уггар беза берг хьалхарниг болуш. Уггар дозаллехь тӀаьххьара берг и тӀехьарниг болуш. А зударийн могӀарераш дӀахӀиттича, церан ду и тӀехьара схьадоло дезаш дерг. Зударийн могӀаре бу уггар беза берг тӀехьара могӀа. Церан уггаре дозаллехь кӀезиг берг хьалхара могӀа лоруш бу. Масала, вай царна зударийн маьждиг чу дӀахӀиттича, церан хьалхара могӀа бац беза берг, церан уггар тӀехьара могӀа бу беза берг. А божарийн уггар хьалхара могӀа бу беза берг. Ас дозаллах юха детта далар вай. Ас дозаллах юха кхетар вай. Дозалла ца хилчий, долуш ду сан кхин деш даккхий диканаш, эр дара вай, амма хӀокху кхерамаллах кӀелхьара ца валало-кх хьо. Кхерамалла и кху хьадисо юьйцург. Хьо тӀаьхьа висар, и хьо жоьжахати дӀатеттарна. Хьо жоьжахати ваха бахьана ду хьуна иза хьалхарчу могӀарах хьо тӀаьхьа висахь. ТӀаьхьа вуьсуш хьо хилар, ас хьалхарчу могӀарах уьдуш хьо хилар, цу хьалхарчу могӀаре хӀуттуш хьо ца хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцуш долу, и цуьнан хьалхарчу могӀан дозалла хаахьара, кхаж тесчий бен шаьш цига кхочуш ца хилча, и кхаж тосуш, къуьйсур ма бара аша и бохуш дерг, вайна юкъахь нийсса бӀостанехьа лела-кх иза. Вайна юкъахь и кхаж тесна, тасавелла а вовший, дуьйна ваьлла а, хьалхарчу могӀаре ца валаш, тӀехьа валаш ву-кх. Муьлххачу хенахь даиман рузбанехь, кхечу хенахь ламаз дӀахӀуьттучу хенахь, тӀехьа шиъ къийсалуш хуьлу-кх, хьо валий, со валий, вер вац, хьо ца валахь, ас тухур ю хьуна бохуш, вовшийн чу гӀерташ. Хьалха могӀа и меттиг карийча, мелхо къовсавелла цига хьалхавалуш, и меттиг ца хилчий, къовсавала везаш волчу меттана, цига хьалхара ца вала къовсалуш хуьлу вайнаш. Вайнаш болчохь массанхьа, цӀахь балахь, миччахь балахь, вайнаш болчохь, вайна юкъахь, вай къоман юкъахь лелаш долу лазар ду-кх иза. Ткъа цуьнан хьал тӀаккха, цуьнан хуьлуш болу, и вай бийцинарг-м иза дуьнен чуьра эхартара бекхам бара. А дуьнен чохь цунах хуьлуш йолу вон тӀаьхьале хӀун ю аьлча, цу кепара, цу диканах, цу хьалхарчу могӀарах тӀаьхьавуьсуш верг вуй, иза дахарехь ву и тӀаьхьависина даиманна. Массо а хӀумангахь ву и тӀаьхьависина. И массо а хӀумангахь тӀаьхьависина волу стагана тамашийна дерг, цуьнан шена дезаш долу хӀуманна тӀе нисвелча, я шена дезаш долу хӀума нисделча, иза уггар хьалха а деза цуьнан. Масала, тӀаьхьависина ву, хьалхарчу могӀарна а тӀаьхьависина ву, ламаз дӀадехкарна а тӀаьхьависина ву. ХӀара шолгӀа лазар ду вайна юкъара чӀогӀа. Ламаза имамо дӀа ма дихкина, ламаз дӀадихкинаргий, имам бисмилла деш ваьлча, я юккъе кхаьччу хенахь, я цхьа хан яьллачу хенахь дӀадихкинаргий, цкъаллиг цкъа цхьатерра ши ламаз дац и шиъ. Цкъа цхьатерра ши ламаз дац. Юха вай къоман юкъахь, вайнах болчохь миччахьа лелаш дерг хӀун ду, цхьаллиг цхьа хӀума деш вацахь а, ас дукха тидам бина хӀума ду, хӀара ши хӀума, хӀара шолгӀа дерг а долуш. Цхьа хӀума деш вацахь, уллехь вистхила цуьнан стаг вацахь, шена вевзаш стаг цуьнан вацахь, и ламаз имамо дӀадихкича дӀа ца доьхку вайнаха цкъа а ламаз. Цхьа наггахь верг ца нислохь. Ламаз дӀа ца доьхку. Кхин цуьнан вистхила стаг вацахь, декъа дӀа а хӀуттий лаьтта-кх иза. Имам цхьа бисмилла юккъе ваххалц, и деш валлалц, амин аллалц, и рукуӀе вахале охьатаьӀчахьана. РукуӀе вахале охьатаьӀчахьана, дӀадихкичахьана, и рукуӀе вахале ламаз дӀадихкичахьана хуьлуш дерг хӀун ду, и бисмилла тӀе деша ца деза, и тӀе ца деша-м хӀун а дийр ма дай. И тӀе деша, наха салам делча, хьалагӀаьттина бисмилла ца деша-м ма хӀун дуьйцу. И ца дан, аса йисте ваханчу хенахь дӀадоьхку, амма ламазан хьайн дӀадоьдуш долу дозалла. Хьуна ца хаьа ламазе хьо дӀахӀоьттича, хьайна тӀе къинхетам маца буш бу, я гечдар Делера маца душ ду, я цунах деза йолуш йолу меттиг муьлхарг ю. И хила там бу, нийса ламаз дӀа ма дихкина. Аса минотехь тӀебуш къинхетам хилахь, хьо цу юкъахь вац-кх. Ва со вацара цу маьждиг чохь, цу дийнахь, аса шарахь, мархи баттахь, терхьехь, рузбанехь. Со ма вара нийса аса буьйсанна ламазехь. Суна хӀунда ца боьссина къинхетам аьлча, хьо цу чохь-м вара, могӀара юкъахь вара хьо лаьтташ, маьждиг юккъахь вара, я хьалхарчу могӀарехь вара. Ламаз дӀадихкина вацара хьо. И хир ду хьуна жоп. И ламаз ахь дӀа ма дихкина, аццехь болуш болу буш къинхетам хилахь иза, Деле гечдар и далахь иза, хьо дӀадихкина вац, хьо цу юкъахь вац. МогӀара юкъахь лаьтташ ма ву хьо, кхин вац хьо. Далла гергахь хьо воцуш ву цу юкъахь, хӀунда аьлча хьо ламаз дӀадихкина вац хӀинца. Цундела и ламаз имамо дӀа ма дихкинехь дӀадехкарий, и рукуӀе вахале дӀадехкарий, цкъаллиг цкъа цхьатерша ламаз дац и шиъ. ТӀаккха ю ца кхеташ долу, тамашийна долу болх, цхьа гӀуллакх кхочушдеш, цхьа хӀинца вист ца хилахь, я цхьаъ ца дахь, я цхьана телефон жоп ца лохь, цхьа масане, цхьа цӀе йолуш, цӀе яьлла, цхьа гӀуллакх долуш вуьйш а вац тӀехь. Цхьаллиг цхьа оьшуш доцуш долу хӀуманна иштта дӀа марза а велла, тӀехь вуьсу-кх дуккха, и ламаз дӀа ма дихкина дӀа ца доьхкуш. Къамел до цо, вист хуьлу иза, телефон жоп ло цо, дехьа-сехьа хьожу иза, нах дӀахӀиттабар ша дерриге до цо, и ламаз дӀа ца дехка ша дерриге до цо. А хӀунда? Хьо иштта-вуьшта а метта лаьтташ ву хьо, хӀинца ламаз дӀадихкина аьлла, шига ирхӀдан, Аллаху акбар аьлла, кхидӀа вист ца хуьлуш Ӏийр ву хьо. Хьан хийцалуш дерг хӀун ду, галдолуш дерг я ницкъ хуьлуш хӀун ду хьуна, и шен хеннахь а дӀадихкича, цхьа хӀума дац. Далахь дац-кх вайгахь и хӀума. Амма цуьнан дозалла цкъа а цхьатера дац. Цундела дуьненахь цу гӀуллакх хуьлуш йолу тӀаьхье муха ю, эхартахь ерг? Вай ма-аллара, и жоьжахатин тӀехь тоьттуш ву, а дуьненахь цуьнан йолуш йолу тӀаьхье муха ю аьлча, ахь хьалаьцча хийла вайн юкъара дуккха а нах хьоле хьо хьаьжча, могӀарна а, рузбанехь далахь, ламазехь далахь, терахьехь далахь, миччахь далахь, тахӀажжудехь далахь, могӀаре хӀоттарехь а тӀаьхьа висина ву иза. Ламаз дӀадоьхучу хенахь тӀаьхьа висина ву иза. Рузбана тӀаьхьа висина ву иза. Закат дӀадала тӀаьхьа висина ву иза. Пхиъ ламаз дечу хенахь тӀаьхьа дисина бен ца до цо, шен хан хилча, хила ма-хиллехь, хӀинца шен долу гӀуллакх охьа а кхоьссина ца до цо, хӀинца-хӀинца бохуш тӀаьхьа тоьттий-тоьттий до цо. СагӀа даларехь тӀаьхьа висина ву иза, гуттар а шен ца хуьлий даьлча бен ца до цо и сагӀа. Иштта муьлхха диканехь тӀаьхьа висина ву иза. Амма ша Деле доӀа ма-диннехь тамашийна дерг. Ша Деле доӀа ма-диннехь сиха жоп а деза цуьнан. Муха? Хьо массо а диканехь тӀаьхьа висина ву, а хьуна Делера хӀума эшнехь хьуна сиха деза иза. Иштта ца ловзу цунах. «الجزاء من جنس العمل», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бекхам ахь динчуьнца бу. «كما تدين تدان», ахь лелийнарг хир ду хьуна дуьхьал а, боху кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ахь лелийнарг дуй, иза ду хьуна дуьхьал долуш дерг. Цундела кху кепара массо а диканехь тӀаьхьа висина волчун дахар дуй, цуьнан дахар а хуьлу даиманна массо а хӀуманехь тӀаьхьа дисина. Муха хуьлу цуьнан тӀаьхьа висар? Далла дечу гӀуллакхашкахь, массо а хӀумангахь дан до цо иза. И ца дечерах вац иза. И ца деш берш, уьш вай буьйцуш бац, уьш вай кху юкъара а бац. Дан деш, аса массо а диканехь тӀаьхьа бисуш берш буй, и тӀаьхьа бисинчеран хьал ду вай дуьйцург. И тӀаьхьа вуьйшуш волчун, массо а диканехь тӀаьхьа вуьйшуш волчун хьал цкъа далахь, цхьа кхерамалла ю цуьнан, иза жоьжахати тӀехь тоьттуш хилар. ШолгӀа далахь, дуьнен чохь цуьнан хуьлуш болу бекхам хӀун бу? Цуьнан доӀана жоп ло цуьнан, далахь тӀаьхьа дисина бен ца ло цо. Ас цхьа 10 шо хьалха дина доӀан жоп делира суна, ас стохка марха баттахь дина доӀан жоп йицделла суна бохуш дерш ца хеза вайна юкъахь? ХӀунда? ТӀаьхьа хӀунда дисина хьан жоп? Хьо волун дела даиман тӀаьхьа висина. Ас тӀаьхьа чекх а ца долу иза. Цу тайпа волчун дахар, дерриге цуьнан дахар хуьлу тӀаьхьа дисина. Цуьнан балха тӀехь алапа ло даиман тӀаьхьа дисина схьа. Цуьнан гӀуллакх хуьлу даиманна, хӀокхо кехат хьалхе чу делча тӀаьххьара бен ца хуьлу кхуьнан гӀуллакх чекхдолуш а. Кхуьнан вахар-вар, кхуьнан хьежар даиман массо а ма хуьлу кхуьнан тӀаьхьа дисина. Кхуьнан белхалой хуьлу даиманна шен балхана тӀаьхьа буьйш. Кхуьнан болх а хуьлу даиманна тӀаьхьа буьйш. Кхуьнан ша дерриге, кхуьнан чохь хӀусамнанас луш йолу яа бист кхаччалц цхьаьна, иза а хуьлу тӀаьхьа йиссина луш. Цкъа а шен хенахь ца ло цуьнан хӀусамнанас яа хӀума а цхьаьна. ТӀаьхьа йиссина ло цуьнан яа хӀума, массо а рожехь а тӀаьхьа йиссина. ХӀокхунна тӀаьххьара са кхачийчий бен, ца кхочуш цуьнан яа хӀума чорпан кад а хьалха. Иштта дерриге дахар кхуьнан хуьлу тӀаьхьа дисина. А мича тӀера ду? الجزاء من جنس العمل. Ахь лелийначуьнца бу хьуна бекхам. كما تدين تدان. Ахь лелочун, цунах тера дерг ду хьуна дуьхьал хуьлуш дерг а. Ахь дӀалелош дерриг АллахӀаца, цо хьуна дуьхьал а леладо-кх. Хьан Делаца йолу юкъаметтигехь даиман хьо тӀаьхьа висина хиларх терра, хьоьца йолчу юкъаметтигаца АллахӀа и хьоьца дерг а дуьза-кх хьан даиманна тӀаьхьа дисина. Цундела хӀара къаьсттина коьрта долу ши хӀума ду. И могӀа, хьалхара могӀа буш хилар, цу хьалха мелла а хьалха кхача гӀоьрташ хилар. Цига къовсавелла, цига дӀатеттина, цига муха кхаьчна, цу хьалха кхача гӀоьрташ хилар. И хьалхара меттиг хилар къовсуш. Изий шолгӀа ламаз дӀа ма дихкина, ламаз дӀадоьхкуш хиларий. ЧӀогӀа вайна юкъахь лелош доцуш долу, амма доккха долуш долу ши гӀалат а, тӀаьхьале кхераме йолуш долу гӀалаташ а ду уьш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.